Three people, make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human being. Originality. Eweleke. Hey, my people, my people o. Una dey see wetin person dey do person. Our gallant, sophisticated Queen May don still do another one again wey be say I come here personally, make I come deliver the koko. Eweleke. Juju ekwensu nwụrụ anwụ and Serapi toilet. How market? How market? How the doings now? Juju Austin, how the 100 million naira? How e dey go? How e dey waka the waka? Eweleke o, my people. No be small thing don happen like this o. Serapi toilet never come talk. Ah, make I help am talk am. Serapi toilet never come bragado win again or the bragado see. Hey, make I use May lawyer grammar. They dey bragado see on the media. Hey, Juju Ekwensu. Hey, say you don't need all those praises because of the woto woto wey the man dey collect for the area side. My country people o, area don red like say tomorrow no dey. Kasala don burst for the area side for where Juju Austin dey and Sarah Ekwensu nwụrụ anwụ, wey we dey call the AKA Sarah Toothpick Leg. Hey, my people, my people, like this, like this, the matter wey just enter my caban like this be say, May Edochie, no be only Juju Austin she give woto woto to. They say Serapi toilet own, they say e heavy. Before I go continue, make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My ogbonge people, I welcome una. In case you never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, I beg make you hit the subscribe button. Turn on notification o, so you go dey notified. Anytime I drop ogbonge gist like this, na you na go first grab am. I want to quickly say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. Thank you all so much for your outstanding support. Now, my ogbonge and amazing people, make we enter the main koko. Like this, area don red o. No be small matter, eh? Juju Ekwensu nwụrụ anwụ don raw. Himself don understand now say this life, if you do anything, you go collect. I know say the matter never really enter Juju Austin. By the time wey e go dey enter Juju Austin well, e go come media, na him go use the mouth dey hala, dey hala say area don red. Na she go use her mouth dey do what? Say area don red. Kasala don burst for her side. Na me dey test you. My ogbonge people o, like this, like this, the matter wey enter my caban be say, May Edochie also file lawsuit against Sarah Ekwensu nwụrụ anwụ. Why? Because Sarah Ekwensu nwụrụ anwụ come media, come dey bragado see, come dey talk say May Edochie, when she go UK, say na something na the woman go do, na him make wetin happen to her son happen. Like this, like this, our beautiful Queen May say Sarah Ekwensu nwụrụ anwụ need to come, make e come tell the world how she take do am and when she take do am and which area she for do am. Make Sarah Ekwensu come explain am to the whole world. Wetin she no do, because say they don succeed to take kpai her innocent son, they come dey come media now, come dey lie for the woman head. She say she no go fit allow am make e rest like that. Sarah Ekwensu must come and prove where she for see say she wey be May get anything to do with man. My ogbonge people, this matter tie wrapper o. This matter heavy. Na him dey take go send Juju Sarah Ekwensu her own lawsuit. Like this, Sarah Ekwensu no fit come media now, make e come tell the media people how far, how market, wetin dey sup for her area side. Sarah Ekwensu no wan come tell online in-laws because she know say like this, hand don dey meet am. As hand dey meet am, na so e dey meet you, na so e dey meet Juju Ekwensu nwụrụ anwụ. Hey God o, this one heavy, this one dey sweet me. May to the world. May, as in, this morning they call Queen May, eh? The woman too go get sense. The woman too go get sense. The woman know how to, you know, how to put everything in order. She quiet. They were thinking that the quietness of the woman was foolishness. They never knew that the woman was just quiet so that she go fit give them correct ogbonge woto woto promise. My people, my people. Hey, things don happen like this o. Things don happen. Sarah P toilet now need to go and be getting money for the lawyer to take go dey answer May Edochie legal teams. Because like this, May is not coming only for Yul Edochie o. Na Juju Ekwensu and Sarah P toilet own na im heavy. Sarah P toilet own be say she go dey lie for media. Come wan come change something, make come be say dem come lie for the woman head. The woman no come fit come outside again. If not for because of the media people that were standing and saying, "No, it's a lie, it's a lie." Do you know the plot that these people planned against this woman? They wanted the whole world to begin to think ill of May Edochie. Wetin she no do? Sarah P toilet come media, come dey talk lies upon lie. Now Sarah P toilet need to go and prove where she for see May. Because when May traveled to the UK, she traveled with Misiano Skincare and Misiano Skincare's husband. She and AY and his wife. Now those people, now they gotta go UK. So May Sarah P toilet come prove am. Because say she be akwụna, no mean say May Edochie go be like her now. Ah ah. E just come outside, dey lie, dey lie, dey lie for innocent woman head about wetin she no know one, no two of. It is too much. And I'm super happy that May is taking a drastic measure towards Sarah Ekwensu and Juju Ekwensu. The woman lost her pikin. Sophie sit down for inside house, dey mourn over her child. And her husband too, wey be say e comot, follow Juju Austin. Come begin dey do something for the media so that the woman go dey traumatized, so that the woman no fit ever, ever come media again, so that the woman go come dey deal with depre. There are so many women today wey be say they don go through this type of thing. They no fit stand up again. Losing a son is the, as in a man. That's not just a son, a man, na grown up pikin, 16 years old child. Still, these two Ekwensus, they continued with their plot. They continued to dey drag the woman. They continue to dey talk something against the woman. They continue to go dey tell people lies against this woman just to bring her to the low. Now look at you now. Look at you. You came out that day, you carry Bible, carry whether na Bible abi na book. Come outside. Na so you wan come expose people. Your favorites. You, at the end of the day, you said nothing. You people were using May's predicament to make money. Using what people did to her to make money on social media. You and Yul Edochie. When I will come out, I want to come and expose her. I want to come and expose, you go pay. You're going to pay for that. Ekwensu. All the energy you are using to praise Yul, why didn't you use it in your husband's house? In Mr. Obasi's house? You for use am for there. Abi? Nonsense and ingredients. Me, I am very happy that May Edochie took these very measures to give these people correct woto woto. So when next they wan mention anything wey concern May, they go first think of the lawsuit first. They go first go reason wetin May don belleful them with. My people, I am happy o, and I hope say una know say May dey come today to the media. Thanks for watching. Catch you guys in my next one. Like and share. If you never subscribe, subscribe. And if you dey watch me for Facebook, you never follow, why you dey waste time? Hit the follow button. Make you for take dey get correct ogbonge gist like this. I'll catch you now for my next one. Una bye bye yo.